Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Omushaija ka yaari aha naakama amafi kangaga, ningira ngu tiku yaayonka egi yaatoora hi ogu? Tinaabikyenga ebi. Ari oku shi honey? Amate ngaga encwamutwe engigi yaagireka n'omu crush. Shi ari nkahi? Nagashi, yemerera. Kwonka reka nkubuuze, omwishiki ou waagamba nawe mazima yaikiriza? Yaikiriza. Yaikiriza? Yaikiriza. Aa, mazima mpamiza, mpamiza mazima. Hati tugyende naamutsigana hariya ayemereire kwonka hati nooreeba, nooreeba hati itwe abaishiki waaba noogambira omwishiki obundi taku mbwenu takukwikirizamu gye, kyaba nikyenda tugyende obe niiwe waamwegambira. Mbwenu kyahwire? Kyahwire iwe. Tugyende. Tugyende. Tugyende tugyende. Mbwenu ekintu kiri nk'ekyahwire. Kare, kare, kandi naahikayo mazima kugira oku yambuzabuza. Ruka. Iwe kandi kawayemera. Then namureka hariya aire okozeyo oze kumureeba. Ah, nagasha. Reero mbe niinye naazayo nyenka? Apaana, reka tugyendane. Ah, Ii. ah, hati noomanya? Mm. Reka mbe niinye naamukwetera. Kyena omwete. Eh, reka mwete. Mbwenu mazima wandema kwenyini. Kankunda okiriho nanimanya ngu wagyenzire. Aa nakuraganisa ngu ninteekwa kukutegyereza. Wakora gye mazima. Genda shana ahu arikuri. Ari nkahi? Ari hariya. Hariya iwe mureebe. Ariho. Nagasha. Nagasha. Wasiiba buhooro? Nasiiba gye. Amagara gari gata? Ni marungi. Omazire ebiro bingahi orugire omunda? Ka noomeremeketa nk'omushana gw'akasheeshe. Asha iwe ebyo mbikukwatiraho nkahi? Kwonka noomanya ngu noonyirira. Ayayayayaya! Mbwenu ka ngambire, eshaara yangye eri nk'oku baakwetsire naagasha, ongashire omu magara gangye. Kwonka toine eby'okukora okaba nookora? Eby'okukora mbyine kwonka byagangara ahabwawe. Shana nooyenda kushara? Naashazire kare ahabwawe kwonka. Kwonka iwe mushaija we wambeera ki? Ekigambo kyangye nikinuriira nk'obwoki mazima. Haza nk'ekyo. Niinyenda ombeere omugore we, ombeere omukazi. Reero nkaiwe. Hurira, ka ngambire. Akajwaro kaawe akaburahuzi kahanikwe aha mugoye ogu ndahanikaho ebyangye. Eh, akateeteeya mawe we. Mbwenu Ogwo kangambire. omushaija yaaba ki? Naaba ki? Ekigambo ni Toine kimwe. by'okukora? Ndiine kwonka amazima byayemerera aha bwawe. Ashi ku waagumiizemu okahinga muhogo yaawe? Hati noogira ngu nkiine amaani g'okubikora ebyo byona? Ndikureeba omu maisho gangye. Ayi. Kwonka oba abashaija b'aha kyaro bari bata? Naashanyarara aha bwawe manya. Bashaija wasiiba ota? Ah, ndi aho. Akankunda. Banza ondamuse. Ori gye? Toine shonga? Ah, tinyine rwari. Waija? Yeah. Ori gye? Yeah. Mazima toine shonga? No. Ma akankunda. Mazima ku okusheka onshekyera omu mutima gwangye. Okishemererwa. Abashaija. Okishemererwa onyebesa ebizibu byangye byona. Okubaaha kwangye mazima eiguru ryona ryaba nk'eryangye. Bambi. Waaheza? Akankunda. Hoona shi akabiri kaawe ka ni nk'ak'omwana azairwe. Mbwenu waaheza? Akankunda, tinkaabaasa kuheza, ahakuba ebikuriho byona ni bingi, tibikaanyikiriza mazima ngu mmare n'okugamba naiwe. Okay, bashaija reka nkushoboorore eki. Actually reka nkwebaze, naahurira munyaanyoko naagira ngu nonkunda. Thank you, thank you for loving me. Akajwaro ku ojwaire niinyegomba ngu kabe aha mugoye gu ndikuhanikaho ebyangye. Biri gye munonga. Reero okwo okuba nooreeba ngu oshemereire kuba noogamba nkaiwe ebigambo nkaiwe, mbwenu nkaiwe ori muntu ki? Mazima ebintu biri kurungi munonga. Entandikwa ngiine toragireeba. Kikuremire kuza kuhinga muhogo yaawe ori aho noogamba. Egi n'entandikwa yangye naiwe. Ahobwe kyaba gye oba kyaba kitakureeba ngu nyowe naiwe twabonanira aha. N'embabazi. N'amazima ogwire eiraro. N'eiraro ryenyine ahabwawe. Kyonka twikirizane mazima tugyende. Onzinire n'akazina ka Tindatiina. Tugyende bambi obe omukazi wangye. Mbwenu hati nkaiwe omuntu yaakugambira eki nkaiwe. Tokaamanya kiija kitakureebana naiwe eriizooba. Mbwenu weena we ayi ndeka ondereere. Hati bashaija reka ngire eki naakugambira. Actually thank you so much, oine ebigambo birungi munonga, niinyenda kukwebaza. Webare kunkunda, yaaba ari ahabw'ebigambo birungi ebi wangambira. Mazima. Kandi ni birungi. N'ebigambo nooshusha oti tinkabigambirwaga na muntu weena. Kwonka ebi ebigambo ni birungi munonga ku ogire ngu noobigambira omukazi waawe. Nibiza kumushemeza. Oshemereire kuba noomuha ekitiinisa. Ekindi naaniinyenda kukumanyisa ngu tinkubaasa kushwerwa omushaija oine omukazi we. Ekindi naaniinyenda kukumanyisa ngu already ndi omu relationship na boyfriend wangye ou barikweta Mbagweriire and tinkubaasa kumucheatinga. So excuse us. Oine Mbagweriire? Ah, nankunda garuka kakye tore. Maawe reeba amaguru eh iwe ekibunu shi ka ni nk'eky'ekishaabo. Mwana we ogarukire nankunda kakye tureebe. Ah. Hoona shi eki nikisiraani ki Mukama? Eh? Iwe. Ah. Akankunda mwana garuka ture. Maama. Omwana ogu, omwana ogu yanguma omu mutima. Eh? Ona shi ku naikiriza nangwa akaikiriza agarangade, eitaka nkaarigurize ndihwaho. Ndihwaho kwonka ndeeba ngu hariho eki naareeba. Yamaawe! Ona shi owaanyigurira n'oha? Eh? Owaanyigurira ogu mazima yaayine ekisiraani. Ekyana nkindema kita ekyo mazima? Ii! Omwana yampaana naagamba ebigambo birungi kwonka bwanyima ngu mbigambire omukazi wangye? Akankunda wangumamu, wangumamu. Ah, ebintu byona bikore. Entandikwa ngiine kuruga oku hoona n'obuseeri eya muhogo. Nokireeba ota nagasha ngashira amagara gange. Mbwenu iwe oine kukiikiriza ngu ogwire eiraro okaza butabika. Kuruga aha mutwe kuhika aha bigyere nagwa eiraro ahabwawe. Nagasha! Banza oije ture. Ija oreebe. Reka nibyo naarya ogwo omusuru. Wanyeta omusiru. Ayayaya. Nagasha yandema orangashire noha? Banza oije. Shi n'enki ori omu naku? Bashaija, byagyenda buhooro? Bashaija nibo bakwanga. Agabwa mbireebire. Otankwerekyereza n'eby'abashaija Akankunda nk'oku ori inka. omushaija. Bashaija, akankunda ra? Bashaija. Maawe Rukirabona ni mukuru. Otakabinyigiramu nikwo biba. Ekirungi nangwa waine omukazi toreka nkaitwe hakiri tukaboneraho gaapu. Mbwenu shi waanwana n'owaawe aze kuronda ondiijo mushaija? Bashaija bashaija! Maawe we! Nikwo biri eby'abashaija nk'oku eiziina riri, otaafukayo. Mbwenu kuri waikirize kuri bitaakora. Mbwenu kare nangwa obundi nyowe banyanga ahabw'okugira ngu ndi batsyo. Bashaija! Aha! Ngiire omu mihogo yangye. Aha! Oine omukazi orikuronda ondiijo, nyowe tinyine na kamwe. Nangwa ka ngaruke nkugambire gye. Tongarukira boona we. Mbwenu omukazi waawe aza kuronda ondiijo, naiwe nk'oku waawe waaza kuronda. Ayaya, nikishaasha nawe. Nyowe nandeetera ahaasi. Eh, ii, Madamu, mwaba ngweriire n'enki? Ngumire aha. Kwonka shi banza ongambire turebe Katoosire ebi naahurira okwe n'ebiki ebyaba nibigyenda omu maisho Katoosire. Ha! Ngambira. Hati ebi otareeba nibyo bingi. Bashaija niwe yaaba ari obuseere obu. Mani bo nankura ati manya yaanagyezaho kukwana akankunda. Kyonka kankunda yamuteera omwenda guri. Wangi. Ayayayayayay tibyakora. Katoosire eby'okugamba nookimanyisa? Nimbimanya gye kuba naanye beerire omu mihogo yangye aho. Bandabaho. Naaguma ntegire agangye amatu n'amaisho ngazoorire. Kwonka abashaija, kwonka abashaija. Hati shi reero bashaija yaaruga nkahi? Hati eki naareeba sister weye ogu nanka ogu Nagasha niwe abyemereiremu. Nagasha niwe yaareeta akankunda baabuganira aha buseeri hariya bitakuri byangye. Sister wa sister w'omushaija owangye Ye. Nagasha muramukazi wangye Ye. munyaanya w'omushaija owangye bashaija niwe nyakukwanira bashaija akankunda. Mbwenu oyeshwekire Katoosire eby'okugamba nookimanyisa? Era ogwo. Kwonka obwishiki nobumanyiira, ku kakunda nikanyeta omukazi mubi, ku kakureeba rikagira ngu nikanyesimbamu nikambaasa, nikanyenza ki? Manya iwe oyeshwekire bwasheeshe. Okay. Kwonka byaba byakora, haburaho kakye n'embabazi. Nibaza kundeeba, yohunama. Mbwenu mawe nyowe reka nyegyendere mu mihogo yangye. Okay. De, baakuratana nk'embwa baakwata aho. Baatuura nka. Aho aho baayambuka obuseeri. Niiwe waabatsiga okwe? Ehe. Reka nyegiire mu mihogo yangye. Inyemerere ki? Hati tiiwe wangira ngu omwishiki waamugambira buri kimwe kyona. Tindaze kuhendeka omwishiki ndikumuteera ekigambo. Ashika naaba naamushobooroire buri kimwe kyona kandi haabaho ki? Waaba wamushoboororeire ki? Mbwenu hati tiyaayanga. Hati obwire bwangye bwanufa ki? Aa, waaba wamugambiire ki? Aha, take it easy. Banza, banza ohurire. Banza ore.